Rehon nasanari kotia toni dohot palataku di pangolu Tuhaki namarasi rohai dinamoti dosaku Holong ni rohanai dan Tuhan suhatani Alana soha suhatan Holong ni rohamama Tatap maawon pasido nasasakap ni roham Dina posomo Tuhaku pargogoy maaw toktong mangoloy di tanong Nasana pinatikonu payaho puji oki soleleng-leleng nai. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, natu mapalangit dohot tanaon. Amen endehon hamuma di Jehovah edenai baru, ainunga dipabahin ibana akka halongangan. Nunga dipabotohon Jehovah hatuaonna, nunga dipapatar ibana hati gorana di adopan ni akka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamuna nabadiai ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, suruh matodip parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheoni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda hapur siaw nami marhite-hite pakirimon namangulu, asa totong huingot hami, na hehedo hami musesian namate, songon Tuhan Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Marsurak-surak mahamuna na mangingan kong tanon pangiyar masoaramuna mamuji ni bata toto
Tangihon hamu mapati di debata di mingguta sadarion, imana tersurat di pesalmen bidu 10 ayat onom songonom madidok. Alai anggo ahu marhaposan tu asini roham doahu, ikom marolopolop rohaku mida pangaurupim. Maredde maahu tu Jahoba, aideng gaddo uhumna tuahu. Ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita tu debata, laho mangulahon nau bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nau bartu patik mi. Amen. Nungasai dosa mulaning malumho nang diawon homo danai aias doho nasaksak bajumi na diawon memudarnai ias ho malumho di bain muda itu saksa baju songon hapasi iya so di banyu dari Tuhatop maho mamuri rohami boia so di banyu dari sai bagas maku korbotu muali ay namalu di bayu dari ias ho malum ho di bayu dari Tuhakai ay nang saksak bajum songon hapasi ay ias ho di bayu dari Tatopoti madosat tanda godang itu adopan di debata, martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami, na di banua kijang, pargugu na sohatu dosan, pardenggan bahasa doho, jala ro di saliling-liling na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang be ingot akka dosa nami, ai juk do hami mardusa maradopun ho, jala juk do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosion nami di hatam. Ali Tuhan Jahoba, seunang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuau nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Roma hamu tuahu asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bungana dap botardo bahenohu songon ita. Nappe rara songon abit hasubba gabe songon hapas domuse. Hasangapom ma di debata nadigijang. Amen. Tabege mahatani debata epistel turpuk di hari Minggu sadario tersurat di Klose bidutolu ayat 15 sahatu ayat 17 tajahama marsikat soring. Jala dame ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna aitu sido hamu di jauh di bagasan sadadaging. Gabe parroha mauliate mahamu. Indehen hamuma debata di bagasan rohamuna maroha hamaliate. Jalan nasa si ulaon, manang di hata, manang di pabahenan, saluhuti ima marhite-hite goarni Tuhan Yesus, huhut madok mauleate tu debata ama marhite-hite ibana. Ido sahatna, martua mana tumbangingon hata ni debata, jalan na upeosa. Amen. Sama
dako mahapor seao tai songon na hinati dako ni dongata sang hapor seao di sadok portibion rap mahita maddo. Ahu porsea di debata Jahoba ido ama pergugu na suhatu dosan natu mo palangi dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabeya siato di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau penersilang na tua tubano toru tulitanom na mula mangulu di are patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ne debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani disima ibana pai mamulak sugot tanoon manguhumi halak na mangulu do namate. Au persea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohok dihasisahan di dosa dohok dihatai namadok mulak mangulu sugot dagini halak naung mate dohok dihanguluan nasora sudah. Amin.
Shalom. Taparoha ma odolan ni tikting nama ragam di tongah-tongah ni huriatta. Naung masa doho nanaing si pamasaon ni huriatta. Goar ni minggutta sadario ni ma minggu kantate nomor lapatan edehon hamuma di Jahoba edena baru dengan topik marede mahamu di Jahoba ale sadok tanoon. Sada dua nama kubasi di mingguta nasugut di pukulonom ima amang padita B pasaribu MTH nasida Rosian gereja KPI Jemaat Bandung tapasa matu nasida mau liate. Sada dua pengumpulan dana di parminggota sadarion papungota do dana ima tu haporluan ni rumah dinas manang kantor ni distrikta Jabar Tengdie tapasaha mai di Bagasan Las Niroha. Sada opat di Bagasan parmingguan sadario patupawon ni distrikta do pelantikan diaka panitia ima di pembangunan ni kantor manang rumah dinas ni distrikta Jabar Tengdie. Borhak do satongani huriatta songon utusan ni huria ima amang situa TM na 70 SH dohot amang situa M Pasaribu tatangnya koma pelantikani merdalan di Bagasan Las Niroha. Sada lima penghiburan manang Pangapolion di hari Senin di tanggal 8 Mei 2020 atau pon huriatta ma Pangapulion tu keluarga ha siturus boru lubat tobing ima ruas ni huriatta nang jumulu modding di Wekwalu nama ringanan di aula gereja HKBP Badung Timur dimulai mai pukul 10 siang manang pukul 7 malam alani pinanggilo ma tuhita saluhuk na parhalado do Dewan Diakoni Sosial secara khusus jemaat manang ruas nadong di Walu laho madohoti Pangapulioni anggiat marhite Pangapulioni bui tarapul rohani keluarga songonima pinangidohot pita saluhukna sadaonom sermon parhalado nagok tiki di hari Senin tanggal 8 Mei 2020 pukul 10 UIP HKBP Jabar Tengdie patupahon sermon pelayan manang konfesi tuaka pangula nagok tiki rap dohok bendahara nang songoni ketua ni para tahun ni huriatta jala di patupamai di HKBP Resort Bandung Barat tatangnya koma sermoni bui merdalan di Bagasan Dame dohot Las Niroha. Sadapi itu perubahan inganan parmingguon di pukul 8.30 mulai hari Minggu di tanggal 14 di kebaktian umum manang di Minggu pukul 8.30 di patupamai di tonga-tongani huriatton jala sikola Minggu hok manasida di gedung Serbaguna alani pinangido ma dohot gomos tuakan atoras ni sikola Minggu asa tapasaha mai tuakai anak kota mulai di hari Minggu marminggu ma jam 8.30 di gedung Serbaguna jalalas pinangido ma tuakan atoras tapaloas madak danaki dengan hudul di hudulanna di acara sikola Minggu maulak kana manggendong boy ma di jongjong di manangda di gang ni bangkui songoni ma pinaingot twita saluhna sadawalu ima pesta di hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus hari Kamis tanggal 10 Mei 2020 patupani huriatta do ima kebaktian na parjolo di pukulonom pagi merbahasa Batak
Napa dua sekolah minggu walu jam walu ima nama ringanan di gerejaon. Napa tuluhon di pukul 10 marbahasa Batak. Napa opaton pukul 10 itu marbahasa Indonesia. Retama hita ro madohoti kebaktiani ala pesta nabolo di tonga-tongani huriatta. Sada sia nungari patu pahuriatta ima ibadah paborhatto nakayana kota nalaho mempersiapkan ujian akhir semester. Tatangnya kemakayana kotai sukses diaka persiajaran asabui nasida di bagasalas niroha laho madohoti ujian akhir semesteri. Sada 10 program kerja tahun 2024. Domu tu program sentralisasi naung mardala di tonga-tongani huriatta jalanungari totopon untuk pelayanan tahun 2024. Ima tahun okumene inklusif dipanggil ma tuaka dewan doho seksi asa diparadi akapakobasion nariko tusi asabui dibuan turapot huria tahun nanengro. Sada 10 sada tugas pelayanan ni yana kota ima Bernat Damanik mahasiswa STT Satya Wacana nunga di Pasiko B jalan nunga mulak nasida muse tu kampus nari tanggal 2 Mei 2020 taha melate homai tutu hatta asa anggiat marparbuina uli pakko basion nasida di tonga-tongani huriatta. Sada 12 pinangido magomos tu tiap-tiap week diaka perekrutan calon situa asabui ma tapaboa di tonga-tongani huriatta molo naung adong terpilih. Sada 10 boy ma taparrohaon. Nomor 2 warta pemberkatan manang. Warta pertama naeng majalo pasu-pasu pardonga saripeom ma ima yanakon ni huriatta beri pander sitorus anak ni amata situa Richard Saud sitorus nahinan tubuh ni inang Elperia boru pangaribuan sian huta Banjaran ruas ni HKBP Resort Bethesda dohot nanaeng Orwana Teresia Yuni Atika boru Sibolon boru ni Amata Santut Sibolon tubuh ni inang Sulastri boru Sitorus sian wek onom ruas ni HKBP Bandung Timur jala partupolo nunga di patu pada di hari Sabtu tanggal 6 Mei 2020 jala disakapi pamasu-masuon di hari Sabtu 20 Mei 2020 di HKBP Resort Bethesda Bala Endah. Nomor 3 berita duka cita nunga jumolo moding sada ama hari tanggal 5 Mei 2020 ima amatta togar tabunan tutup umur ono 10 tahun nah hina baluhon ni inang Sukarsi boru 5 juta ruas ni huriatta wek sia jalan nungari patu papar mingguon na dipukul walu di rumah duka industri nani uluhon ni amata padita S Siregar tatangnya koma asa margogo jala tumibu tarapul rohani keluarga napa duahon nunga jumolo moding ima sada ama situa pardede nahina baluhon ni inang boru si hobing sian wek saplonom di patu paro pertanyaan permingguan sadarion di rumah duka industri masuk pukul 10 pitu sudah mahita reta lama dohoti parminggoni lumobima secara khusus ruas na adong di wek saplonom anggiat marhite di haroroni huria na patupahon ibadah minggu sadarion tumibu tarapul rohani keluarga napa pator pertanyaan wek di hari Rabu 10 Mei inganan dohot alamat boy mat apa rohaon wek opat wek onom wek 10 wek 14 dohot
week 22. Di hari Kamis tanggal 10 Mei ima di week sia, week pitu, week walu, week 10, week 20. Jalalas pinangido ma di sude week na patupahon pertanyangani retama hita lama dohoti bay sangap di tuhattai. Laos maruduk tusi dia kana sepatu paho pertanyaan dope dihimbau asa tapatu pamai di bagasan las niroha. Nomor 5 ruas nama ulang tahun kami atas nama Parhalado dohot pangulan agop tiki lumubi ma atas nama ni huriat HKBP Pasahaton selamat ulang tahun ma dihamu iliot hatta ma dihamu gajang ni umur doa hahi pason lam tuguma nang hapor siamuna. Nomor ronom nomor pitu doho satorusna nang parhepengon ni huriatta boy ma taparrohahon atik dia adong salah panuraton dia kagoar nominal boy ma ta koreksi marhite situa lingkungan di tonga-tonga nekta manang langsung tu kantor gereja dalam waktu jam kerja. Songoni ma tikting nama ragam namasa doho na naik si pamasaon ni huriatta tuhat tama nama masu-masu. Shalom.
Dame ni debata na sumurung sian salhut na roha, mamangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, hata ni debata di hita di parminggota sadarion, ima natar surat di sada kronika bidu 10 onom, mamuka maisian ayat 20 tolu, saharo di ayat 28. Sada kronika 10 onom ayat 20 tolu, saharo di ayat 28, songonom ma didok disi hujah hama di hita saluhutna. Edehon ma Jahoba ale sadok tanoon, bari tahun hamu ma hatuon na ganup ari. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni halak parbegu hamu leon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akan nabinahen nai. Ay natibul do Jahoba, jala tamasi tutu pujion, nasokal do ibana mangatasi sude akka debata. Ay aji-ajian do sude debata ni akka bangso parbegu, alai anggo Jahoba nauma jadihon akka langit. Hatongamon dohot hamuliaon di jolona, hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadion nai. Hamu ale aka marga ni bangso, say lehon hamu matu Jahoba, lehon hamu matu tu Jahoba, hamuliaon dohot hagogoon. Ido sahatna. Horas ma di hita saluhut na manginang. Urian itu hata nah hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Lomo doro hata maredia manginang. Lomo doro hata maredia teh. Ramolo di survei hampir saluhutna dojolma lomo roana maredia teh manginang. Nah tapi memang sipata olo doi songon na fals suarai ya teh. Olo sipata marsijoloani musik dohot edena gitu, molo tiki marede rupani di patupa boido songoni. Alena pasti lomo do rohani torop halak marede song-songoni nang BGED manang musik pe. Nang marhite ilmu kesehatan pe didok gudang do pakor honni na marede. Boido mana bay hai pason di pamatang marhite na melatih jantung, paru-paru, jala melatih otot-otot ni siubeon manang perut. Alani saya disosohodo nang tuaka nahurang hipas rupani di nahurang di hipason molo tungbui dope merede mak. Gitu. Asa tetap sehat. Jala tepos manang tetap poso. Jadi akai senanaing tepos manang tetap poso baringgas mamarede ate hakama kainang. Jala somalna memang di nama redei sasahalak di ekspresi honido ahana hini lalana. Jadi nyanyian itu adalah bentuk daripada ungkapan hati, perasaan. Itu bahir rabu ya asing ede ya teh. Asing do ede molo tinggi tiki tanggal muda, asing nang ede tiki tanggal tua teh. Jadi molo tiki tanggal muda dope ede na kirang-kirangi dope. Ale molo ngalam tanggal tua lam sendu ma ede rupani. Akan aposo pe rupani molo tiki sedang jatuh cinta ya boido aka ede-ede na romantis na kasmaran ido di edehon. Ditiki las roha asing do ede na. Ditiki marsak mabiar sai somal do hita mangedehon aka ede-ede ni huria rupani. Ala tahilalado marhite edei gabelam lumubang pakilala ata. Ido. Jala lam margogo hita. Lam bersemangat hita. Tumagon ma nigatihor rupani molo tiki juk roha ditiki marsak roha sian na marungut-ungut dohot natangis tumagon ma marede. Hati amangina asa tetap sehat tetap poso songon nakinane. Ala berhubungan do itu aka kesehatan. Alai ditiki na parpudion rupani naboido lam humurang ketertarikan tuaka edeni huria manginang. Gabe tu ede sekuler nama ulomar rohata. Sopola be tartait rohata laho mangedehon ede huria. Ede nama katidak kon pabahenan ni debata. Molo suku kami rupani hita ganuk marsada-sada. Adong dope ede hasoloman ni rohata sian kidung jema manang sian buku ede ta yang manginang.
Adong dope de hasaloman ni rohata sian buku detai molo akan apo so ngalam humurang be. Dang apala takas behatus di wato nasida aka ede di buku ede manang di kidung jemati. Mulai hati molo adong alana sautung gabe maun botoan hita di lagu si birong-birong ate gitu kan. Manang mardua holong nih na adong use orang ketiga nah kan dohlan aka na asing rupane. Dong dosongoni sada barita manang carita teh. Dong sahala ama dipatupa ma ala tongon marsahit ibana dipatupa marulon na badia. Dong sipul marulon na badia rupane disukun sala situai ma. Dia do laning amang ede hasoloman ni roham nina. Jadi songon na tarsip amatay ohom ibana sa tokin dungi dia lusi mananget. Adong do amang ede hasoloman ni rohakku nina judulna nasonang nina tongkat. Jadi Roma mang situai di dok matong rak mahita mang edehon. Ede buku ede nomor 200 siai. Nasonangau dung namar Tuhanau ina rupan. Ale pitor Roma mate pai maju amang ina. Dang ede nah maksud nina. Tong dia do nina emang situai teh. Nasonang dohita na dua ido nah. Bege ya gabe mikir suping ma rupani akan naro di sini ai Muhammad ahe uju di haposo onna ai ugu modang lotikina di lapo marmitu siana ro tu bagas ni debata tua kapar sauran di Huria. Dang nama dok salah mulo taboto jalatai dehon akai de yang manginak alai unang mamaon gabe laustar halupahon hita ede ni Huria ede na patuduhon hina balga hina tibbo ni akapabahen andi debata ede na pahisarhon pamatang ede na patubuhon hapor siaon. Taingo majo ganuk dungo hita manugut nai dia do na jumulo tai deho na manginang. Tai deho do puji-pujian, tai deho do hamulateon, tai deho do lasni roha tu debata. Manang pitor hamuru hodo, manang pitor ede padelea do, manang ede parungutu-ngutu do. Dia doa manginang. Sahira status iya teh, bolo tajaha dia ke Facebook rupane jamono manugo dope ngapitor adong ni jaha marsak mod on nina, marsak mode on masuk na lagi marsak may bana. Jamono pegi dope nga marsak, buhana ma saha tu siang sa tu botari sa tu borgina teh. Adong musir pani andilau nina antara dilema dan galau aka naposo mau nate. Jadi mulunga manugo pe ngapitor hata-hata na pagalehon wana masahatu borngit satu bodari. Alani hata nama bahen semangat mata bahen. Ede na patubuhon partodion mata bahen agama kaina. Ido na markantate. Ido na mangedehon ede na baru tu debata. Ede na baru dada martudu-tudu tuaka ede na baru digubah, na baru diaran semen manang diciptakan. Tetapi nyanyian baru adalah nyanyian yang kita nyanyikan dengan pengalaman baru. Boido edei aka ede naung leleng manang lagu lama. Isarani buku ede tai naung marpuluh-puluh tahun. Alai saya sonang rohata mangede hosa. Gabe ibaru hapor syauta, ibaru bakirimota. Gabe ibaru nang parange dohot parngulota. Ala ganupta edehon edei takas madisi tahilala taauhon jala tahati dakon pabahenan ni debata di ngulutta. Gabe margogo hita jala toktong makaposi ibana. Ido nagin waranna ede nai baru. Jadi dang gabe murah-murah behita madele, dang gabe murah-murah behita marungut-ungut, dang gabe murah-murah behita marsak. Gabe tahu mahita marlas ni roha jala maduk moliate manang ahape nata adopi di parngulot tahun. Ido nasinwarahon ni parpesalmen Raja Daud di bagasan terpuk tahun. Dihilala ibana do pabahenan ni debata di bagasan ngoluna. Dina binoan nasida muse poti parpadanan tu Jerusalem. Dihila ibana dong dangalang ni gogonay alay holan ala ni pangurupion doho pakokopon ni
di batado, di bagasan nguluna, di odingi ibana, di ramoti ibana, ganup ari, ganup tiki. Ido nasino arahon na nang tuhita manginang. Molo di dok tuhita marede mahamu, atong siya roha parbagasan ma, tapuji di bata. Marede mahita denggan, alay dada laho pati bohon dirita, manang mangedehon dirita sadiri hita disi. Jangan kita mencuri kemuliaan Allah. Mulu denggan, uli suarat tai, kurtai, dada pati bohon dirita hita disi, dada pati bohon pungwani hita disi, alay napasangapon di bata do hita. Gabe jamita manang edetai, tuganup akan na ubegesa. Gabe kesaksian, nagale gabe margogo, namarsak gabe tubuh pakirim, namarlas ni roha, lamlas rohana, maka melatehon dengan basa ni di bata di bagasan nguluna. Ida ubahen ikon takas do tay dehon, sian nasa roha perbagasan. Molo semanga edei, basemanga matutuhita mangedehon nate. Unang nga semanga edei ale hita mahiu manang sorak rohatta mangedehosa. Nang pola dohot hita rupani maredehon mangedehon Tuhani. Song-songonido nang dia kaparedeon, dia kakur takasma di parade, unang masal marede, takasma di parade, alay jumolo ma dihangoluhon. Ido, jadi ede nang dihangoluhon, dada be mempersoalhon taringo tudenggan ni suara ya teh manginang. Dang hola ni sabing be na yang tayo dari si, alay ede na dihangoluhon, takasma parbueni e, takasma pakatidak konon ni e. Ido, jadi huriat taha KPP bahat do di patu aka paredeon. Taida mali turgitai hampir satu ngai marede do yang mainang. Jala sing ni gudang do nang akakur. Adong di ganup huria adong sampai 5 onom kur. Adong musim festival. Jadi sasitung namulo kemampuan marede dang pola diraguhon. Ala memang huriat taha KBP di guari doi singing church. Gereja yang bernyanyi manang huriana marede. Jadi mulo kemampuan marede dang pola be diraguhon hita manginang. Sude do hita rupani boy. Mulo pe dang sude ahli, dang sude jago, alay sude do boy ate marede. Ede ni huria nang salu na pe aka ede na asing. Jadi nanang dohonon na disida ada holan suara tai narikot tapauli. Alay dohon ma nang parrohau tai tapauli. Molo tay dehon ede ni tuhatai tay de taida manang sian parbue ni parmulota jala toktong ma tapasahat dia do nadumenggan sian hadirionta atong rap mahita manginang sian rohanayas mamuji tuhatai dada holan manis di bibir asing di roha manang di hati ni nate asa unang tubuh mahata nadila parede na ninay ate alay siya roha parbagasan mam roha nayas tahatidak kun pabahenan ni debata ima na mangalehondame di hita sonang ni roha tutuma gabi margogo hita jala marha porsyaon na tugu ido ede nai baru atau selamat berkantate ma di hita saluhutna ta edehon ma ede nai baru di tuhata. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan, natoktong mamakulingi hami marhite barita na ulimi. Pargugoi jala parbisuhi mahami, lama tupahon hatami di bagasan ngulu nami. Saluhut tahe panggulmiton ni ngulu nami. Hupatuduhok kami, namangedeho ko mahami Tuhan. Asadada gabe partuk Tuhan ngulu nami on. Alay gabe pasu-pasu tu saluhut na humalia kami. Pasu-pasu salu ruas ni huriam sian akan namet satu nama gudang nama tua petahe tungon di bagasan hagaleo ni pamatang di parsahiton tuho mapasaton nami apehon tangan muna go kuasai mamasu-masu na sida mga lehon hahipason song-songon ni dia akan nama rukil dia akan nama marsak roha o mana mga puli muliate madiho ale Tuhan di bata pasat hami mangulu nami hola tu bagasan tangan marite Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami amin. Tapuji matuhata tapasahak ma peliata amplop marhite amplop ima di nalaho mangurupi
distrik Sapulualu Jabarteng dia di pembangunan nih bagas ni distrik jala kantor distrik ta. Tasum
yakon ma peliatta. Ale debata ama nami na di Banua Gijang. Podo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upa sahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabewab na khusus di colom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon beritonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marihite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia maguarmu, saya ro maharajaonmu, saya sauk malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon ma tuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madi kita saluhuna.